Hai Kebai-E power Tillar pen Inut Apran Kedam. Kedamtang niphai koi Jakhong arni Dillai Police Station angkang Longkiram Hanse Arong amekar Rajen Bongrung arta thomkep alangli Monsing Teron Arong along Hidi hai kachobai chongdat dam ahut power Tillar kekroi long pen ajok Apran dam nangjui lo. Ahem atum pen nang kethan dunke Monsing Teron Arong along sai keklem dam Hidi along power Tillar pen hai bai bom ahut men koson pen lone bek kier ke dokok ajok api nang chiroi ronglu lasa hut kachiterek nun tong thek the ako akeng blade along chithui damsi abang arjon anta kiber dam longlok ajok abang arjon penangan areng ahu solo kithek dun long atum pen tong sekot pen Diphu Hospital ke pon bom ahusi towar ebeng malom pen achithe avedetlu Karlitang Rajen Bongrung achor lapen asomar bang hiniaphan chipamote kanglu Ahem asor tumpen non ke mathaki sungpen si donanglu lasi kerap ke longjiaphan karbiang autonomous council kachari ke theki ding atumaphan kachoningri eson bak avarsai ke longjiaphan chuningri thule thotlu athenon labang so hem along kangdat kiri piabang avesi ingtingkuk asonlo Rajen Bongrung sipu alangli men ke asi alangli kami klaim dam lo hai Kebai dam mane power Tillar pensi hai bai son lo amat alangli koson pen ane men atraktor abang begiar logai chok sipu agiar tong slip nane koson ne amat atraktor bang men api cebang ju yason lo amat cingkur phak alangli phan akeng lo ruklok lo akeng pen mane akeng ham mi pen sang phe mat ha teng khamanta lason hola ablet bang tak ludut de lo apok on tak ludut de lo amasi chingthang ling delang li ka chongdat don konarong lo kopi Ahem lo bangke Teron Arong Monsing Teron Arong Ahem ni di Ahem alangli men mangke joising bi so Ahem joising bi Ahem si alangli hai bai dun lo